Guys, welcome back to my YouTube channel. Pini abangke KSA atum lo lapen Diphu, pini mi abangke kepangcheng ponpo, last time neli sitame nangpaklang ponpo. Talo alam abangke pini kachingvai asapso arsikring lapen song throk arat do lapen hadak kachingvai do lapen mo hadak nangle rok si nangpaklang ponpo lapen neli thumbnail sitame thek pon longpo. Puthot nangkelangdunji korte ingjir atum sitame nanglangdun non lapen kadokave ta pini abang kachingvai chingsai pado ponji lasi neli sitame kedam kadokave ta mo hadak le rok le nangpaklang ponpo atip ke mane lasi kadokave ta nanglangdun non dei. Bye bye. Lasi, laso aputhak, PGR, VGR aputhak, anuttin song kedo-an political party kethe keding kedo-an isivet si report no dak abangke, dak election vek nangpo. Lasi neli non nangtum aphan pachini abangke, as per Honorable Supreme Court order, PGR, VGR alongle pen ke penap pensi notice pipo lake.